Sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga ng pamilya, asin iba pa, ang gabos na iyan, digdisa na sa DCGB, sa programang Usapang Pamilya. Good afternoon, partner Jen. Yes, maray na hapon partner, maray na hapon po sa gabos sa mga paraan tabay. Mga Webes na naman. Yes, it's Thursday po mga tugan. Anong petsa na nga ni? Ano na, 28, 27. 27. Kasaga, 28. Opo, sabi kang iba partner, ultimong aldaw niyan kang mga ayuda. Awayo. Kasi sa aga election period na for the local. Bawal na ang distribution. Mananggad ade. Bareta ko nga ni, may nagngurub-ngurub ako, nadawag ka sa ugma. May nadawag ako, nagchurchismis ako. Nagturutambay ako dyan sa luwasan. May naggurub-ngurub. Anong tigngurub-ngurub? Na-cancel da. May na-cancel da ang ayuda. Bata ngaya. Tiga-alat-alat niya na. Payout garo ito. Dahil ko lang inapot kung anong ayuda. Basta cancel da. Siguro ko niya ko, may kinaarama na inidigdi sa maabot na apod kay ni election period. Campaign period. Oo, campaign period. No, okay. Anyway, so mga ayuda bagali mambagan sa DSWD. Ano? Partner. Anyway, sige. Kung cancel ang ayuda po mga tugang, magmati na lang po kamo sa programang Usapang Pamilya. Hindi makakancel. Dahil pong cancellation. Yes, apo. Di ba, Sir Wilbert pera niya? Oy, nakanta ba si Sir Wilbert? Thank you Sir very much, Wilbert. tabi sa mo, Sir Wilbert. Opo. So, digdig sa Usapang Pamilya, never po kamo makakancel. Yes, dahil po kamo makakancel. Pirmi kamong pasok. Pasok dito, pasok doon. Nakapasok na si Kuya Nems Flora. Ayan ang satuya na pag-iriba dyan tabi Yes, sa Kuya satong technical. Kaibanan po ang mga OJTs from Cat College. Si John Lloyd. Si John Lloyd yan. Oy, si John Lloyd mo nang ganun. Pero sila chika. Si John Lloyd La Chica and si John April Ostero. Ayan, nakatukong niyan na yun po ang satuya na ano yan, nagtitimon kan satuya ng mga commercials, kan satuya na views, di ba? And IT. Satuya ng mga interns from Cat College, di ba? Alright, syempre, dahil mababala si Jerome Martinez, ang macho guapito. Single pa si Jerome. Single ka man giraray. Yes na partner. Single ka man baga partner? Ataw na ulo ka ba ya? Marika ni hapon. Marika ni hapon pagbulangon ni Kuya Neme. Madagitan kita ni Ma'am Brenda. Ika kaya Kuya ha? Ano kaya pigigibo ba dyan sa istasyon? Pigbubulang mga empleyado ko. Kung wala nga yan sumataba, so ano naman? So ataman. Anyway, sinda po sa tuyo ng pag-iriba again sa Lado Technical Kuya Nems Flora sa tuya na ano yan, sa mga interns from Cat College, si John Lloyd La Chica and John April Ostero and si Jerome Martinez. Ano na? Jerome Martinez. Nasa tuya na IT. Yes. Alright? Apart si Gerald Araya nakatutok na da, si Honeymoon Light Campidoran Albay and si Cancela Jendrick pa-shoutout da from Mindoro. Mindoro. Mindoro Prague. Mindoro. Yaon sa Mindoro. Yes, okay. Thank you very much, Tabi. Nakaabot kita dyan sa Mindoro. Ano? Maski sa isla ganalala kung ano. Ano daw, kamusta na daw partner? Mga mga OFW tang mga amigo-amiga. Kamusta na? May dahiling ka dyan na nagsirip? Wala pa. Di ko aram kung may mga OFWs dito. Dakol sinta. Sige po. Kung may mga OFW po na nakaantabay ngunyan, sige daw, pakaway daw tabi.
Mga OFWs. Siyempre, kung sa mga OFW nabati ita, siyempre, bati utamat sa mga paraan tabay ta na yaon sa saindang mga harong. Correct. Kamusta po kamo dyan? Sa man po kamong lupalop ka Pilipinas. Sa man po kamong lupalop kan Kabicolan, kan Albay, kan Legazpi City, Daraga, Santo Domingo. Malarga na. Maduman na kita, di ba? Sabi ni Sir Wilbert, di na mo na kang ayuda. Hindi naman na kang ayuda. Tama ka dyan, di na mo na sa usapang pamilya. Speaking of Santo Domingo partner, madali na ang sa Domingo pala Kuwaw Festival sa Santo Sa Domingo, Yes. Kuwaw Festival dyan sa Buhatan. Oh. Nabalo mo na mag-attender dyan. One time. Oh, Pero ano sa bako experience piyesta. mo? What do you mean? Before, kung marurumduman ko ka to, kita di sa PBN, nag-atod kita dumaning Ayuda. bako man ayuda. Kung baga, nag-atod kita dumaning Relief. tabang sa mga nangangaipo, specialmente sa mga kaakian. And then, siguro ko, pirang aldaw kay ito, may ayuda. May naling akong ayuda? May nag-abot na ayuda? Yan o. Hello, miss? Day siya nagkikiling. Madam Baloloy. Madam na naka-red. Ayuda yan? Ayuda? Ha? Bako ayuda yan nakapot-kapot mo? Bakbako? Ay. Bako Na-frustrate ka. Sige nene, pwede ka na magbalik. Pinahay. Si Jasmine, makaon pa sana. Ha? Be, magkaon ka sa oras. Aday, magpara papasma. Magkaon sa oras. Ako nga ni partner, di ba, sabi ko, may 30 minutes pa kita. Iyo ka man? Nagapit ako kay Ate Raquel. Nagkaon Diyos ka ko, man. ang naabutan ko lang kay Ate Raquel. So, di ito nununo na sa ng gulay. At least nakakaon ka. Iyo pa Mari, man. at least Nakapera kami gulay. pa man ako. Una ako, pasmado ka ta. Kung dayo ko Libre hunta ka ko ta. Actually, partner, kulang so ni lunch ko. Kaya Dahil nga, at least nag-lunch ka na. expect ko ikaw. Araw mo, dahil ko pwede magparakaong kidakol sa panahon mo yan. Dapat talaga. Ayaw pa ng talent tama mo lang. yan. Oo, tama lang. Tama Mabasog ka sa. Yes. Mabasog ka sa na, okay na yan. Nakapagpalusot, ano? Oh. Uy, si Cancela, Jenrick, taga Kumon, Kamalig Kamalig. Albay po kami. Ah. Kaso, bakasyon lang daan sa Mindoro. Oo, nasa Mindoro. Bakasyon. Ganyan. Oh, Sana maski all nasa bakasyon. Mindoro, Sinda, nakaantabi man kirari sa programang Usapang Pamilya. Salamat tabi sa Indo. Ano? Yes. Alright. Sige. Sa mga gusto po magpaabot kasi ng mga hinaing ngunya na pagkahapon na ini, pwede po ka mag-upload sa satong text line 0927-398-0955. Pwede man sa 0938-891-5475. Asin, libre man po magtaon ng komento dyan sa satong Facebook Live DCGB News Online. Alright? Sige! Ano daw pag-i-receive na birindalan ngayon na pagkahapon? Anyway, partner, ang Commission on Elections or COMELEC, no? Nag-set na tabi kaining pigapod na nationwide campaign manunungod po sa paghali kan mga illegal election materials. And pupunan na po ining local campaign nga ni Isaaga, no? Yes. Oo. For election 2025. Oh, excited ka na. Maribuk. Ayan Marisbuk na sa luwas. Sabi partner ni COMELEC Chairperson George Erwin Garcia na ang poll body will hold a grand Oplan Baklas kung saan iti-take down po ang mga unlawful campaign materials na daiwan po sa designated common poster areas and sa mga nasa public places. So magpuon po yan sa aga. Yan. So sabi niya, magkakaroon po kami ng grand Baklas operation ngayong darating na March 28. Sinabi po yan ni Garcia. Opo, ilalatag man po digdi sa Bilog na Nasyon and of course sa mga regional offices ng COMELEC, opisina kang election officers, ang alin ng illegally posted materials, mga materials na daiman environmentally friend. Yung partner, sabi man ng mga plastic? Plastic. Mga plastic. Pag sinabi ba mga environmentally friend? Plastic. Opo. Tapos sa mga pinarako dyan tabi sa mga kahoy. Kaya rakman kan kahoy. Oo, pinakuan na. Nagluluha bagayan pag nalulugadan. Tama ka dyan. Ang kahoy. No? Saka sa mga nasa pampublikong lugar. Arog kan parke. Arog kan mga school. Yes. Arog kan mga
Basta pampublikong lugar, ano? So may mga designated area para dyan po sa pag-post kan mga posters, campaign materials. And then, igwa man ning sukol partner, kan tama na sukol para po sa pangangampanya. Dahil po pwedeng Dracula relampas na sa lanob kan harong. Opo. Diba? Imbis na bagong pintura sa harong, dahil nahiling ta. Nataklubanan ni ni Vice Captain. Diba? Tamang-tama partner kasi bago nagdigdiman su Comelec Director kang digdi sa Bicol. Si Attorney Juana Valesa. Garo nagataas sa kinakan ko. Alak ka? Oo. Sabi niya partner, talagang fully prepared naman ang Bicol region para sa Oplan Baklas. and sa election period sa aga, sa local. And tigpapagiramdam niya man, iyo man ang good partner sa mga election-related materials na daiman baga nag-comply sa rules na ipagpalawas ninda. Actually, gwa pa sinda ning hanggang alas 11:30. Adyan? Oo. Pag Para alas 12. Ano na, kung sunagralag ka, human maghali, ano? Iyo baga. Ano kuya names? Opo. Ade, may ano baga kita, tangod kulinig ko, ate, kupurot ko. Diba? Ang mangyari kani kung Comelec pang magtangkas, ate, imupurot ko. Iyo baga. Bako? Garo, bako may marhay. Yes. Inati imupuruton ko. Tama ka man. Diba? Magkasadilin, may si kuya. Oo, kaya naman sana, so mga aspirante? Kasi, araw kayan, before, darakulao ng mga billboard. Opo. Darakulao ng mga posters. Diba? Di naman bababasol kasi for the sake of mamit-bidan kang tao. They have to do it. Yes, But tama. this time, starting tomorrow, hopefully, dahil nakitang may mahiling dyan ng mga oversize, dahil nakitang may mahiling dyan partner ng mga iraon sa mga lugar na dahil man dapat paglaganan ka iyan, no? Tangani na maging peaceful. Daing ribok. An sa tuya na mga an sa tuya na pagdalagan kang election 2025. Tabata, sabi mga inapot mabag ako kasi bago excited ka na. Yes. I am very excited. Diba? Excited na kita na maaraman kung ano ang mga plataforma ng gobyerno kan sa tuya ng mga aspirantes na mga politiko, kung ano ang plano ninda sa satuyang nasyon, ano ang plano ninda sa satuyang syudad, plano ninda sa satuyang mga municipality. Tangari na makapili ning marhay. Mapili ning marhay partner kan sa tuya na mga botante. Taang pagsabi kan iba, ang pagpili da kan tamang kandidato. Karuman sa napagpili kan maaago mo bilang sarong individual na magusto ng magpamilya. Paano daw ito, partner? Tapos syempre, pag nasala ka kan pili mo, mabasol ka, magatul ka. Siring man yan kan pagkilatis, kan nagpipiday sa imo, partner. Yes, tama ka dyan. Kung nagpipiday sa imo, kung kumusta ba, number one, so physical attribute sa pagpiday. Yes, so mga priorities and values na igwa siya. Yes. Diba? So, ugali niya. So, kakayahan niyang buhayon ka. Opo, tama. So, kakayahan niyang bilog o magbuhay nin pamilya. Siring man po kaya ng pagpili dakan sarong kandidato, so kakayahan na makabuhay, bako po kang gadan makabuhay kan sa iyang masasakupan. Yes, diba? opo. Halimbawa, sarong aspirant for mayor, dapat kaya niyang buhayan ng bilog na syudad, bilog na munisipyo. Kung sarong presidente, ang bilog na nasyon. Diba? So, dako lang bagay. Bako lang po so dahil nahilingan ka, namidbid mo na, or kapitbahay mo, or friend mo, iboboto mo na. Maski araw mong medyo kulang-kulang man. Correct. Opo. And very important din, partner, na mag-research kita ka mga kandidato sa background, sa experience, and of course, partner, importante man na, para sa kuya, importante ang paghiling partner ka mga debate baga. Oo. Tamailing mo naman ang saya mga platforms. Diba? And mamimidbidan ta kung ano si mga, niya, Yes. ano si obheto niya, kung natayaon siya. Sisiring nga si
okasyon po mga tugang sa mga araw ganing panahon, partner. Nayaon kita sa eleksyon sa election period. Ano naman na nangyari kay Kuya? Eleksyon na. Nag-irigot na. Girigot na sa liog ko. So payaon na kita sa election period, Kuya Nems, no? Garo kita mga estudyante na matik po ning exam. Yes. Opo. Matik po kita ning exam. Garo kita mga estudyante na mapili kita multiple choice, letter A, letter B, letter C, letter D, or none of the above. Dahil dyan KSA. Yes. Diba? Garo kita mga estudyante na pag kita, sarong estudyante na dahil kita nag-review, pag may exam, pag di ba kita nag-review, Wara. sala so napili tang simbag, Di kita bagsa kita sa examination. Opo. And di din kita ma-expect na mare ang resulta. Oo, correct. Magsisisi Gasiring man po talaga yan ngunyan, dakulaan pong bagay kaya kaniguan ng campaign period. Dakulaan pong bagay na atindiran ta po ang campaign period kaning sa tuya ng mga aspirants na maging leader kan sa tuya na banwa. Yes. Di kita mahihiling. Garo kita nag-aadal digdi kan tawong pipilion ta pag-abot po kan aldaw kan pirilian. Dapat day lang kita duman partner nakasentro sa ano ang kayang itao niya sa tuya ngayon na election period or campaign period. Kasi usually pag araw baga kaini, di ba? Na Dakulon ng mga say mo na niya. Alam mo na dyan. Diba? Mga papogi points. Diba? Tapos dapat talaga adalan taning marhay. Pag adalan taning marhay, lalong-lalo na sa mga baguhan ngunyan. Oo. Adalan ta po ning marhay, kilatison ta, aramon ta i-research ta, aramon ta kung ano mga naginibuhan, ano ang mga gusto pang gibuhon, o aramon ta kung ano ang mga ginigibo ka ining mga tawong ini. 'Di ba? Takong dahil ka talaga mag-research, dahil ka nag-adal tapos nag-take ka ng exam, malamang sa alamang matangad ka sa langit, tsatsambahon mo an sa imong simbag, and dahil ka sigurado kan sa imong simbag. Basta ka na makapamili, makaboto. Dahil po pwedeng tsarambahan kasi once na pigtsamba ta an pagboto, taminsan baga kung sisay na sana nakalaag duman, kung suinot ngayang madalaganan kan matako, iyon na sana ang shade ko. Yes. Iyon ngayang isusurat ko ngayon sa balota. Opo. Pigtsatsambata. Dahil aram ka, pag chinambata an sa tuya na boto, ang pag oras na kan pirilian, partner, na chinambata, garo kita nagtsatsambakan gusto tang mangyari in the near future. Gusto mo daw yan mangyari? Chinamba mo sa pagboto mo for compliance purposes. Okay. Kaya nasa kamot na manggirari, partner. Yes. Ang magiging resulta po kaining election. Kaya sana pag-adalan tayong marhay. Nasa kamuta ang magiging resulta kan election, nasa kamuta man ang magiging kapalaran kan Pilipinas sa mga masunod na taon. Yes, opo. Diba? Okay, sabi partner kay DD kang texter ta, be aware of misinformation or misleading statements. Lalo na ngunya na panahon po kang election, grabe po baga ang fake news, Ate Jen. Yes. Kadakol ng fake news. Bago sa napanayan, partner, fake news. Deep fake. Diba? Yung bagayan susaro sa ipigsabay sa campaign kang COMELEC partner na labanan ta ang fake news, and importante ang pagberipikar ni mga impormasyon tangan hindi kita mabiktima, and di naman magdakol pa sunabi biktima kang fake news, partner. And ini mga misleading information. Correct. Di ba? So, dakulaon po talagang bagay, no? Na kilatison taning marhay, no? May magustuhan kita, and then may maaraman kita, or let's give chance sa iba na mamidbidan ta, maaraman ta kung ano ang mga kakayahan kan mga nagdadaralaga ng mga aspirantes bilang sarong leader sa nasyon. Opo, sabi ni 844, dapat po aramon, Ma'am Jen, kung respetado o nagpapahiling po sila ng respeto sa man iba-ibang viewpoints. Respectful, di ba? So dakulaon talagang bagay. Yan ang medyo mapagal pag-abot sa pagiging sarong politiko, partner, no? Dahil mo pwedeng halion an sa imong bilog na pagkatao dyan. Igagapo yan ta, igagapo
magturo sa imo. Yes, opo. Ba? So kita man bilang sarong mga o bilang sarong botante, we have to think very carefully. Gamitan ta po ning isip. Bako sa naso puso. Isip, gagamitan ta. Dapat maging gusto- matali, sabi ba Correct. kang iba matali Ano dapat. ang apot kayan dyan? Okay. Ano ang gusto mong ma-experiensyahan kan sa imong mga aki? Ang iisipon ta permis sa future, kang mga Future. aki ta. Yes, future ang kakaputan ninda. Bako man past. Oo. Diba? And para dain naman partner siguro mautro pa so sitwasyon ta na nagbabasol kita, Correct. di ba? Kasi Gusto ako mo lang daw. kitang nadadangog kisa na ngaya bako ina binoto ko. Ah. Binoto ko Eh, ngaya. Di na ngaya ko midbidngon yan. Kasala mo. Baka sala mo. Opo, di ba? So Para halimbawa, makaano kita. mapot kita, ano ang gusto tang maranasan kan sa tuya ng mga kaakian? Kung gusto mo na magkaigwan sa imong aki ning hababa na tuition pagabot sa eskwela, then hanapon mo sa tao na nagbubusol kan may kinaraman sa education. Di ba? Okay. Kung gusto mo nga in the near future ang mga aki ko dahil mapagalan magbakal ning bagas. O di hanapon mo naman sa nagbubusol kang Bagas na na barato. Di ba? Pwede But make man. it sure na possible. Hata baka na sabihin, baka kibuo na sa bagas, 5 na sa nangayang bagas. Imposible Pag yun, ako, kuya na may nakatukaw, ang bagas, 5 5 pesos per kilo. Too good to be true. Oo. Di ba? So, Grabe. Pero sa mga imposible yun, di Oo. na pagtubod ang Aramon ta ang mga plataforma ng gobyerno and then at the same time, aramon ta man partner kung kaya ba. O baka Oo. piglalansiman sa nakita. Oo, baka mga paano lang Pinaasa yan. lang kita. Kasi uso bagaso, pangakong napako. Diba? Oo, dako lang yung mga daiman na utob. Yes. Dako lang ang mga napako, pero dahil man nabawasan sa mga tigtinda sa hardware, dako lang sila nagkaparako. Okay? So good luck po sa satuya. Again, pag-isipan, doble, triple, hanggat kaya. Pag-isipan po kung ano ang konsisaya sa tuya ng mga bubutohon. So may kakayahan, may puso, may pagkamot sa tuyang nasyon. Okay, sabi ni Gerald Aranya, hello da kay RJ Yeranya, agravante, nagmerindal ki mainit na may sabaw na sotanghon. Sana all. Uy, masiram yan ha? May sabaw. Dakulong panggulay sa ibabaw. Nagsusurup-surup kan sotanghon. Another one partner, bago kita mag-commercial, sigon sa, may kinaaraman man ginaray ni sa pagpili, maski pa lang sa pagsakay ng tricycle, dapat kang mamili. Nata. Dapat palang partner mamili. Nata Maski ito. magsakay ka, igwa na naman na post sa social media, sa Facebook, ninsarong experience. To be specific, bad experience pag abot sa sarong tricycle. Panibago na naman yan. Yes. Kang kasusaro, so ang mga amoritis na Oo, tricycle kasusaro, driver. so pigagad sa number na gusto makijaming na sa sawangan. Sawangan. Oo. Inaksyonan bagay ito. kang Yes, LGU. pinapod ni Mayor Pido. And saro sa mga pangapudan, iwasan ang pagiging amoritis. Yes. Ano, dahil po kita maging amoritis. Pero kang kasudma, nagsakay akong tricycle, may nangiat. Sabi niya, Baka may ilang, baka may minsan baga, may ano yan? Minsan Yo. baga, may... Di ko, wala ko, may wari lang, di mga ko lang siya involuntary muscle. talaga, Kang pwede man. argar ka na. Mga involuntary muscle baga. May mga tao grabe talaga. naman ito, Di ba partner. may mga tao, bako may mga taong nagkikiat-kiat man talaga, di ba? Ano mga So, ano involuntary. may helang sa ano? May different o baka sa na may, ugat. na may napuling man. Pakailang siya mo napuling kaya nag-arog-arog ka yan. Biglang nag-ano, Tama, no? dog, ganun. Nagkiris-igis. Sumat. Benefit of the doubt mo na. Sige na nga ni. Ah. Okay. Ano Pero, nangyari kahapon? Uli Ayan. po mga tugang. Again, ano, sa mga magurang. Pagiramdaman po ng marhayan sa tuya ng mga kaakian when it comes to riding solo or maski pa duwa ka mo or maski kumpira ka mo. Ano partner tanata kadaklan naman nabibiktima solo ano Madali kaya kaurunan ng solo ta kung ano yan Warang kasurog. daing kasurog solo baga vulnerable. okay But kasuhapon nagpost ini na for awareness daw po mga tugang. Ano, we have to be aware. For awareness daw po mga tugang. Sabi niya, good evening everyone. If this tricycle comes up to you and asking you for a ride, please decline.
Kung ang tricycle dapong ini, Okay. tatod na maarapan ng tricycle. Kung ang tricycle dapong ini, mag-rani sa imo, as in, mag-offer ning ride, Free ride? please decline. Bako free. May bayad. May bayad. Kumbaga, tanong ko ngayon, madam, sa ano nga kita sa mall. Musta nga sa mall, araw ka. Okay. Mag-decline ka da. Ining sa tricycle, ining specific na tricycle. Totod, ano ta, sasabihon ta, no? Kasuhapon da po, Banggi, yaon da po siya sa Legazpi. Kaibanan ng sarong amigo, no? And naghahanap da siya ng tricycle na masasakayan dahil po kaipuhan niya ng magdali-dali. Makadali-dali, Okay. no? First trans po niya da po, kumbaga first choice is tricycle kasi igwa na daaman siyang trauma sa jeepney. I don't know kung anong klaseng trauma sa jeepney ang igwa siya, but never mind about that. Yan na Okay. trauma sa jeepney. So tricycle ang pighanap niya, partner. Okay. So, may tricycle na nag-rani. Diba? Siyempre, naghahanap ka ng tricycle. Talagang maharabutan ng tricycle sa imo. Ang sala niya nag-agree siya na magsakay duman sa tricycle na nagrani sa iya. No? So, minakay mo. Hali sa Legazpi City, pasiring po ini mga tugang sa Albay. And nag-ikot siya. No? Sabi ni then bigla siya ikot. When he had to do was like to the left para diretso Albay. So kung hali ka digdi sa Legazpi, pasiring ka sa Albay downtown, mapasiring ka mananggad talaga sa walang tuo o walang parte. Left, no? Tapos ka nga sa Albay. Okay. Babaybayin Yun mo. ito sa pinakamadaling Yun agihan. ang Rizal Street na ini. Okay. No? Pwede ka na mag-agi dyan sa Marquez. Diba? Pasiring ka ka Albay. So maagi ka basically ang rota mo is Rizal. Kung tricycle. No? So, sabi digdi, nagkaigwa na sin daning kutob, nagpuuna na siya maglibot, hali sa Legazpi, pasiring sa bunot. Halaway ko naman. Inabot na ng Uminikot po mga tuga. Uminikot da. Ha? Okay. Uminikot da ining tricycle, pasisiring sa bunot, no? So dumanda, kinutuba na sinda. Nagkaigwa na sinda ning bad feeling already. Because we have been in that tricycle for 15 minutes. Already, nasa 15 minutos na sindang nakasakay duman sa tricycle. So, nagkaigwa na sinda kung sari-sari ng isip ang naiisipan da ka ning pasahero. Kumbaga, so anxiety, Yes. igwa ka na, kung ano-ano nang naiisipan mo bilang sarong pasahero. Nag-agi, syempre duman sa bunot, uminagi da a partner duman sa bugtong, pasiring sa tagas. Para ka mapaalbay. Nakaabot ka sa tagas. Nakabot sa tagas. Padaraga ka nakaamot Oo. o naalbay. So, hinapot da po ining tricycle driver. Kung sa inda po maduman. Ano simba? Sabi da po ni Manong, malibot lang. Malibot sa nadaa. Okay. Malibot. So, pangtulong beses na inapot, day na da sin datig sa simbang. So, from Legazpi to Albay, nakaabot ka naman sa tagas. Pasiring ka sa Albay. So, nagkaigwa kumbaga na trauma garo sa pasahero, no? So, dahil na po sinda nagduwa-duwa na magbaba sa tricycle. During the time dahil sinda makapapundo, kasi makaskas na sa padalagan kan tricycle, na mas lalo sindang ninervyos. Siyempre, halimbawa. Di sinda nagdesisyon na magpara na sa net. Haro sa lawig na eh. Dahil na sinda nagdesisyon na magbaba, kasi, o magpara, kasi makaskaso tricycle. No? Okay. Pero buminaba na sinda, dumana sa may mga tao. No? Day man sila nadipisilan magbaba o partner. Day o man nagpara. garo, no? Still, binayadan danin daning 50. Okay. Siguro ko ara dito sa sarong gasoline station. Tinabagan na sinda, no? So, sa sarong istorya, partner, well, bako man, for me, bako siya masyadong harmful.
takong baka nag-iwas sa traffic. Okay, kay luminibot. Luminibot. Pero ang ano duman, halawig na sa nilibutan. Halawig na sa nilibutan. Baka. From Albay ka lang, kabot ka ng tagas. Oo. Kasi nagmamadali nga ni Isinda eh. Okay. So nag-aapot kaya Isinda duman kung paano da makapasiring sa Albay. Kaya Na mas fácil. kaya nga nga kami nag-tricycle day na nagpaparapurupundo unlike sa jeepney na every may mapara mapundo, may Yes. masakay mapundo. Opo. Medyo haloy ang ride, ang pagsakay. Unlike sa tricycle dire-diretso. But ang ginibod kaning driver, minikot pasiring duman sa may tagas. Okay. Siguro kung maagi naman sa Washington, pabalik na naman. Oo. Oh, di ba? So pwede man sa naglibot da. So natakot So, ni. ang naging problem duman, imbes naging madali sa biyahe ninda, napahaloy lugod. Opo. Okay. But pinicturean niya sa tricycle, partner. Pinost niya din sa Duman Facebook. ako na alarma. Kasi so action, pwede, so action kan driver, pwede mong ireklamo ito in case na ano. At saka gasolina niya man, di ba? Opo. Ara mo man kung pira ang pamasahe, kung pasiring naman, pag ginagadan ka ning dakol, pwede ka mag-decline kasi may iba pa na rota, di ba? Oo. Tsaka mahal na talaga partner kung haliik kang sentro, tas mapasiring ka pa duman sa buunot. Yes. Iabot na yun ni 100 plus. Maikot ka. So, ang pinaka na-alarma ko ni partner, so tricycle, ang plaka, color green. Gustong sabihon, pag color green po ang plaka kansarong bihikulo, gustong sabihon ka ni Kuya Neme, private vehicle. Wala siya duman sa parada Yes. ang mga tricycle din sa Legazpi. Parada Wala ka mananggad ka na green man. Warang green na nagpapasada. Oo. Kolorom si Manoy. Yun. Kolorom si tricycle. Di ba Diba? pinicturean? So wala bang plate number? May plaka. Ha? May plaka. Okay. Nailing sa picture tabi mga tugang, may plaka. Kolorom, green plate, Yun. 'di ba? Tsaka sa tricycle, dai ki ano yan, para dai ki surat niya parada A, parada B, C, D, E, F, G. Wala. Ha? Yes. Wala ki required baga sa tricycle so city plate igwa pa kayan dapat nakalagyan sa body kan sa imong tricycle, 'di ba? Wala ni ano ni ay. Wala. Red tricycle naka green plate nagkuaning pasahero. So again sa mga commuters reminder make it sure na ang pigsasakayan tang tricycle po mga tugang is Bako kolorum. Bako kolorum. Opo. Pampasahero. Yes. And naramdaman ko sa abiso kang Public Safety Office na maglunad kita kung saan sa mga tricycle sa parking area. So paradahan. Kasi duman mismo sigurado kita na bako ito kolorum. Diba? Bako so layog-layog. Opo. Naglalayog. Kasi ito pala talaga partner na sabi mo nagabreyahe lang talaga. Dito talaga aram kung yan talaga yun. So, so nagpapasada talaga yan. Kasi may mga private tricycle talaga na nahiling kita sa palibot. Tapos, kumbaga, pasahin ka ngayon, madam. Pasirin nga ako dyan sa may DCGB. Ito pala, digdi pala aram niyang haraw. Sige na nga, sakay na nga, pasirin na kita naman. Sinakay ka na sa kung day ka man entitled na magsakay ng pasahero, kung bako ka man po pampublikong lunadan, day ka po magsakay ng pasahero. Tsaka sa mga pasahero man, day kita garo magsakay, no? Yes. Unless amigo mo, midbid mo, na makalibre ka na lamang. Day kita magsakay kung maagad mo sa ng pamasahe. Okay. Tapos kolorum palan. Opo. Once data man pigahagad, pero in case of emergency, aksidente, sa insurance dyan makukuha. Yes. Kolorum yan. Correct. And nahiling ko din dyan, partner, sa situation na, kumbaga, responsibility tamaan ng mga biyahero na maghiling kang mga dapat ang lunadan or sakayan ng mga pampasadang tricycle o ano man ang mga pampublikong lunadan. Correct. Para makaliki kita sa mga arog kayang partner na data na aram kung saan na kita maduman, Yes. halabig na sa biyahe ta, Correct. and sa mga overcharging baga na problema, as in iba pa arog kayo to, amoritis. Okay. So, as a commuter garo po mga tugang, most especially sa mga magurang na igwaning mga estudyante na nagkaklase na nagsasakay sa mga pampublikong lunadan, day po kita siguro kung magkulang ning pagirumdum partner sa sa satuyan ng mga mga aki na
pasiguro kan buhay, pasiguro kan mga desisyon sa buhay, pasiguro Yes. kan mga gigibuhon, pasiguro kan mga sakayan. Kasi aminado na kita na delikado na ang palibot. Panahon mo yung grabe na iba na baga. Oo. Ha? Medyo maski nga ni lalaki makatakot na magpara rabas-rabas diyan sa Kaya lawas. pala hindi ka na nagpararabas. Ano lang ako, bahay trabaho lang ako. See? Maingat ka naman yung Opo. Bahay trabaho lang si Opo. Kuya A. So, araw punta si Kuya A na Opo. bahay trabaho lang. Ay, inda ka? Ingat po kita Opo. sa mga kaakian, sa mga maguran. Mas Ingat-ingat magayon po na kita. mas magayon na safe kita, no? Safe kita naghali, safe Okay. kitang mauli. Yes. Alright? Sige po. Okay, Hello. sige. Sige partner. Si Pamunas nakaantabay dahil Ay, po. pamunas. Kolorum daa. Kolorom mo. Dahil tabi magsakay dyan sa mga kolorom. Opo. Ha? Okay. Thank you so much, man. Kung sumakay ka sa kolorom, inagdaka kang kolorom. Anong simbagon mo? Ano yan? Ngayon ba na? Marina, sakay na. Oo. Tapos dahil nahiling mong kolorom, inagdaka, nag-alok ride. Sige, sakay, pasiring sa police station, isumbong mo. Sumbong. Ano yun ang tigo? Tigagda kong magsakay kolorom, dahil man nagapapasayro. Okay. Pwede. At least may madakop ka lamang na saro sa mga nagbayular, di ba? Correct. Natabangan mo pa sa authorities. Yes, nakatabang ka pa sa ibang mga tricycle driver na bawasan sa mga kolorom na Yes. unfair man naman sa mga nagbabayad ng taxes. Opo. Diba? Alright. Alright. Sige, mabalik po kita mga tugang sa satong pagbabalik, partner. Ano ang pangmati mo or mamamatian mo kapag ang pangaran mo pinatato ni mister? O kanjawa mo? Ha? Oo ba? Anong Sige. feeling mo? Ha? Garo maalabaw ng buhok mo. Ano? Garo. Pinatato so Jenny duman sa likod na din. Garo baga ano na, so feeling mo kayang garo, day na siyang kawala sa iyo. Akin na to. Akin na to. May tatak. Yes. Kamo Okay. mga tugang sa satong pagbabalik, ano po an sa inyong mamamatian in kaso ipatato kan partner mo ang pangaran mo sa iyang lawas. Oras alas 2:39. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail. Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigiistaran kang namok. Sige, ringigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Figaro,
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Ate Jen, welcome back. Yes, welcome back, partner. Yes. Sa naman sa mga nakaantabay sa tuyang niya na pagkahapon. Tabangan talang ining sa kuya na amigo, naghahapot. Ano? Ining si sa tuyang amigo, lalaki. Mahilig ini sa visual art. Okay. O mahilig magpatato. Tato. Ano yan siya, tabi? Merindalan siya. Sige. Diyan mo sana siya, ano? Thank you siya. Ikaw na talaga ang tunay. Okay, going back. Ining sa tuya na amigo, naghahagad ng advice or abiso partner. Mahilig siya magpatato. Ang gusto niya, nag-iisip siya. Ano na ngaya kuya kung ipatato ko ngayaan pangaran ni misis ko sa sakuyang lawas? Ay niya ko, day ko an masisimbag. Kasi buhay mo iyan. Yes. Buhay nindo ni misis mo. Decision niya kung bugtakan niya kiiba ang lawas niya. Okay. Tapos, ang hapoton mo niya ko kaya si Mrs. Si Mrs. Okay. Day ko kaya pakuta na ngaya hapoton si Mrs. Ta gusto ko ngayang i-surprise si Mrs. Okay. Isu-surprise niya da si Mrs. Kanta to kang pangaran ni Mrs. niya. Dapat ko na sigurado ka na niya ko kan tunay na spelling. Baka kaya ko dahil mo aramang spelling kang agam ni Mrs. mo. Iba pala sa naibugta ka na. Wrong spelling, wrong. Di ba? Pero, ano pa partner? So, sinabi niya, nakapag-desisyon ba siya na nagpatato ba siya? Kaya nga, gigibuhon tang topic mo niyan, tatabangan ta lamang. Matabangan man kita kan sa tuya ng mga paraan tabay. Kung ano man po ano po sa iling nindo? Ano po sa iling nindo? O anong mamamatean nindo? In case kamo, ika-partner, sarong babae. May halimbawa, may agum ka. O vice versa. Sa mga may agum na lalaki, anong mamamatean po nindo? Kung papatato ni agum ang pangaran nindo sa lawas nindo. Ano ang meaning kayan? Kung magpatato ka kan pangaran ni Mrs. mo or ni Mr. mo? Ano ang mamamatean? First is, ano ang sa imong mamamatean? Ay ka partner, halimbawa. Mamamatean? Mamamatean mo na. Personally? Kaya ako bilang sarong babae, na pinatato ka so pangaran mo. Kung mas magayon, so pandok mo pa. Ay, kinag mo na dyan. Gilibo na ang garo. Para kung wala ka, hilingon nyo na lang. Portray na lang. Diba? Papatato halimbawa, may sa partner mo, mapatato kan pangaran mo sa lawas. Okay. Ako, mamumundo ako. Bakit? Kasi, bako ako fan kang tattoo. Kundi, mas gusto kong malinig sa lawas kan sa kuyang partner. Gusto. Abo malaman kang sumay manahihiling-hiling ka dyan na ibang kolor sa lawas. Kasi ang gusto mo, sumalinig na lawas na. Kasi ikukonsiderar ta na
permanenteng marka na baga yan. Oo. Di mo na yan mahali. If ever man na mahali mo yan, Oo. dipisil baga. Yes. Painful. Makukulugan Oo. si partner mo. Ako naman, habang ko nakukulugan ng partner. Ay, wow. Yeah, Malindok ko man pala si partner niya pag-abot kong abo Grabe. kong nakukulugan. Ha? Daig nga yan, abo kong nakukulugan. Yes. Pero sabi kang texter to that partner, dapat po, ma'am dyan, sigurado sa relasyon at sa desisyon. Ayun, sarap kasi pa nga- yan. Kasi nga partner, permanenteng marka na iyan. O iyon, nadakulong nang nagbabasol ka ni Kuya Neme, O, kasi partner. may nahiling ako kayong partner na sarong problem sa social media. Oo. Naghiwalay sinda. Ay, patay Oo, tayo. naghiwalay Ano sindang. pinatato na Oo, sa pangaran, pinatato na. tapos nagbulag. Oo. Bako lang pati pangaran, may ano siya, may image. Pero bako man dakulaon, sadit man lang. Sadit man Ang sana. problema, nagsiblagan sinda. So, nagka-problema siya at may bago na siyang karelasyon, alagad, so nakatato sa iya, so natin yung karelasyon. So, dagitan Aram si mo kung present ano, niya. ako nailing kong Oo. paagi kaya. Mhm. Di pinatato mo na sa pangaran sa lawas, ano? Okay. Nagbulag ka mo. Oo. So And in fair sa madaling sabi, may pagbabasol ka na pinatato mo na doon, ano? Tapos may bago ka ng karelasyon. Oo. Nailing nakatato mo sa lawas. So dati mo pang pangaran, Oo. dati pang karelasyon mo yan. Oo. Laganan mo sa itaas, Anong ilalag? in loving memory. Papadagdagan mo na sana pala. Joke lang po ha, karaman sana po mga togang. Grabe, Pwede man, Binadski mo na. pwede Sa man, past mo. pwede man pwede man ilag mo dyan, Ano na? sinusumpa kita. Ay, Grabe. saro, Pero sa di mga, pisilo ni lalo Correct. na kung ano, nahiling kang partner mo. Totoo. Remind siya na ay sarong bagay iyan na dapat na pag-isipan kinarahay. Yes, opo. Kaya nga garo ini si sa tuya na amigo na didipisilan magdesisyon whether ipapatato niya sa pangaran kan sa iya. Although ito, so agom niya na kayo ito. Yes. Agom niya na ito. Pero nagayon ako naman partner sa advice mo sa iya. Kasi sabi mo sa iya, haputon mo na si Mrs. Hapot, Oo, kasi para malikayan so regret baga. Yes. Regrets pag abot kang panahon. Oo. At least nagkauyon sin ng dawa. Oh. Baka kasi abo man din kang partner niya, kang agom niya na may tato siya. O imbis mo May ito, may tato na itong dati. May Iguana. mga tato na ito. Magipapatato niya na sa pangaran ni Mrs. niya bilang regalo man. Ayun. Surprise. Kaya nga, dahil ko ngayon nahahapot kung ano nga ang thought niya ni Mrs. niya about this. Yes. Kasi gusto niya maging sorpresa. Opo. Diba? So, sabi ko, mapagalo niya. Gusto mo maging sorpresa, what if di magustuhan, ipabura mo. Diba? Kumuha ka ng ano, sabagay, ganyan Ipapalisir pigbubura mo. na, piglilisi, pero Yes. 10 times daan kulog kaysa Yes. pagpatato, kaysa magpagkatangkas. Tama. Kung ang pinatato mong Grabe. Ah? Pero ang saro partner sa nahiling ko duman na kaisipan niya kung nata siya mapatato. So commitment niya sa iyong partner. Yes. Diba? Ito man so nahihiling ko. So good kumbaga, good intention kan sarong tao na gustong ipatato ang pangaran kan sa iyang Yes. esposa, Oo. spouse sa iyang lawas is Oo. the loyalty. Tama, oo. Kasi saro bagi sa mga obheto ka mga tattoo artist or sa mga nagpapatato para sa inda ang simbolo da partner kang ano kang tattoo is so walang kondisyong pagmamahal at Loyalty. dedikasyon sa partner. Oo. Pero kung jowa pa sana, magduwa-duwa ka, hindi ka pa sure. Correct, opo. Hindi ka pa sure. Baka baka maglag ka man ang ganyan ki-in-loving memory sa itaas ka. Dinedso mo na. Oo. Nadedso na lagod sa oras. Di ba? So, nahiling ko duman partner, maray man ang intention niya na ipatato ito kung surprise. And sabi nga ni sign of love, loyalty. Unending. Loyalty. Kumbaga, supromesa mo na sa buhay mo na you are one. Diba? Kumbaga, sabi mo nga ni Kasubago, day ng kawara. Correct. Forever ka na Forever ngayon sa na. kuya. Oo. Diba? So, hanggang ngayon, dahil pa ban girari ako makakapag-desisyon sa imo pa di, tabi, nasa sa imo yan. It's up to you, sabi nga ni.
Nasa sa imo yan kung ipapatato mo ang pangaran ni misis mo sa imong lawas. Yes, Tighapo talang ta. So iba talaga, igwa talaga nagpapatato ng pangaran kan sa indang mga esposo-esposa Tama. sa indang mga lawas, di ba? Sigurado na talaga. Sigurado na sinda. Day di ng ba? day ng masiblagan. Correct, di ba? So dahil na sinda masiblagan, mag-agom na sindang duwa, di ba? Umabot na sa punto na may mainot na sa inda, at least yan may memory, di ba? Yes. Dahil mo napagpadalagang kinlabing memory. Na dead skin na Pwede mo partner na gumibo siya kay ibang estratehiya kung paano niya maaraman kung gusto ni partner niya, di ba? Pwede pa puton mo sa akin nito. Mga istorya lang. Karaw-karaw misis. sana. Karaw-karaw lang, di ba? Kaya, pero so iba po, siguro ko, so iba, sabi ka diba, magugustuhan da. At baga, kikiligon, the Yes. sign of love nga ni talaga, sabi ka diba. But arog mo nga ni, sabi mo, abo mo na naaatian ng lawas, kan lalaking gusto mo, di ba? Depende talaga Depende yan sa sa mga- principle kan Yes, sa rong tao. mga pagtubod talaga kang partner. Oo. Diba? So, if I were you pa di, Haputan mo si Mrs. midbidon mo si Mrs. I'm sure, midbid mo si Mrs. mo. Oo. Kung... Haloy na sinda. alay na sinda. Okay. May darakula naman sindang aki. Siguro mga elementary naman na aki. Pero natangon niya lang naisipan. Hindi ko man aram tayo. Siguro kung dahil pagarong pangaran si Mrs. niya sa lawas niya. Papatato niya digdi na sa may puso, Sa niya na puso. apati. Wow, Sa may grabe, puso ha? niya pa di. Kumbaga, if I were you, bidbid mo si Mrs. mo. Aramo garo, ano magiging reaction niya kung magugustuhan niya or dai ang pagpapatato kan sa iyang pangaran sa hawak mo. Diba? Isabay mo na sa apelyido ni Ago mo. Isabay mo na. Kasi yung mananggal, baka may kapangaran. Ay, oo. Diba? O kaya ang pangaran, dakol baga magkakapareho. Oo. Diba? Ikaw may kapareho kang pangaran. Siyempre, Yes. sigurado. Baka ibang Jenny yan. Oo, baka nga. Ibang AI. Yes. Mas magayon talaga. Tama ni si Sir Alvin. Kasabay dapat sa apelyido. Sabi ni na. Sir Alvin, isabay mo na sa apelyido ni Agumo. Totoo, isabay mo sa apelyido pati sa middle name. Tanganing siguradong daipo ning ibang tao. Oo. So, So, pati ano sa din? tambmark pa. Which sa apudan ninda. Sa apudan. Pwede man, di ba? Kung Kasi buko kung pay, mga ang apudan nakaaram, nindo, cutie pie, nakaaram. honey pie, buko pie, ang apudan nindo. Yes. So, Grabe, sabay sa apelyido nga ning sigurado, tamalay mo, halimbawa, Jenny nga yung pangaran, dakul man agad na Jenny. Si siding Jenny. Baka so, may piday-piday man nga saro. Jenny pala ng pangaran. Masabi naman sa piday-piday. Honey pie kaya. Honey pie. Totoo ko ba sa pangaran? Ito Ito pala. pala Sa sa pangaran kang Agom Jenny man. Ay nako. Ibugtak ang apelyido lugo. pero- So, kung ano ang apudan. Yan. Sana sa mga lesson digdi, we have to know our Partner. Aramon Bidon ta maray. kung anong ugali ni partner, bidon ta kung ano ugali kan sa tuyan ng mga agom. Sign of love man po girari iyan, ano? Kasi baga partner, pag naghahapot kita sa ibang tao, second thought na lang. yan. Yes. Ang importante mang giraray, kung ano magugustuhan ka Ano sa partner. pagkamidbid mo kay Mrs. Yes, tama. Di ba? In making some decision, kay puwantang i-considerar. So, ugali ng Ugali Mrs. man giraray. Di ba? Correct. Paano ta maaraman sa ugali? Midbidon ta si Mrs. Yes. Midbidon ta si Mister. Tangali na maaraman ta. And then, nasaro sa mga magayon na mga matitibay mag-surprise kitawo. So, aramang, totoo magkilatis kitawo. tama. Diba? Sigurado nga ako, magugustuhan niya ini. May mga tawang araw kayan. Yes. May higwa man ano na nga kung magustuhan niya ini? Di ba? May mga gahapot kaya ano? Pag may nagre-regalo, ano na nga kung magustuhan man niya ini kani? Meaning, day mo Day mo pa pa midbid. Pero, una nga, sigurado nga, magugustuhan din kani. Di, midbid mo. At least sigurado ka na, dahil ka ma-frustrate partner. Correct. No? Okay. Yan, tabi midbidon na nagom, tangan ina day madipisilan sa pagdesisyon. Dapat sabi ni ni Ostonal Mark, dapat sa taas kang tato nakalaag, we love you and we miss you. Grabe man ka mo. Para pag Dahil na pag-arogon ka yan. Grabe naman. Pag siguro nag-pass away na. Pwede. Nag-pass away. May mga tawa talaga nag-aarog. So, di mo na malilet go kasi talaga so memories pa. We love you and we miss you. Ay, Ilda. Ay, Inda. Ano do si Kuya Ed Ramos kung nagpapatato? Tandaan po mga tugang. Tandaan po mga tugang.
midbidon na nagom, tanganing day po madipisilan sa pagdesisyon. Alright? Pero masanaan, so, mga kandidato nga dalagan mo yan, midbidon, Apo. tanganing day madipisilan sa pagdesisyon. Correct. Okay. Makapamili kita ng marhay. Correct. O, sa aga, election, campaign period Campaign na period. sa lokal. Apo. So, baka ulang sa jingle ang i-consider ta. Sa kakayahan, Sabi ni Kuya, enjoy yun sa enjoy aga. sa jingle, mga kabasa. May mga kakantaho na naman mga aki dyan sa luwasan. Mga araw kaya. Opo. Okay, sige partner. Sige partner, salamat sa mga nakaantabay. Hello muna kay Ark Rafael Acedo, Jason J. Muhar, si Regine Ann Badiola, and si Jason. Good afternoon po. Nakaibata sa Lato Technical, si Kuya Nems Flora sa IT, si Jerome Martinez, asin si Shara Leron. Ako po, si Kuya A. Kaibata man sa mga estudyantes from Cat College, partner. Si John Lloyd Lachica and Jan April Ostero. Ini mo po si Jenny Mati Balyaran, mabalos sa pag-antabay. Bye-bye. Sa inyong nadangog ang programang